Kita lihat surah As-Sajadah ayat yang ke-18 insya-Allah. Tapi sebelum tu kita lihat dulu ayat yang ke-16. Muslimat dah hafal ke belum ni? Ayat 1 sampai 15. Kalau tak silap ni kerja rumah Nangis-nangis juga kerja rumah ingat. Ini kerja rumah kita ada 15 ayat yang ustazah kata biarlah dalam hati kita itu muslimat tersimpan ayat-ayat Al-Quran. Ya, tak boleh 30 juzuk pun ambil lah. Banyak mana yang boleh supaya ia jadi kekuatan dalam hidup kita. Dan insya-Allah lagi sekali ustazah peringatkan, ya, insya-Allah kita sama-sama usahakan 15 ayat surah As-Sajadah untuk kita hafal insya-Allah. Subhanallah, maha suci Allah. Dalam ayat ini, dalam surah ini, Allah menyebut tentang golongan yang beriman dan kemudian Allah bezakan dengan orang-orang yang fasik. Supaya kita tidak keliru muslimat, tak keliru pun. Orang beriman itu jelas, orang-orang yang fasik itu jelas. Kurniaan Allah untuk orang yang beriman juga adalah jelas, dan balasan Allah untuk orang-orang yang fasik juga adalah jelas. Supaya kita nampak lurus jalan yang kita minta daripada Allah Azza wa Jalla. Ihdinas siratal mustaqim. Tunjukkanlah kami jalan yang lurus. Allah huraikan jalan-jalan yang lurus, jalan-jalan orang-orang yang beriman, jalan-jalan orang-orang yang bertakwa dengan huraian yang cukup banyak dalam Al-Quran, termasuklah dalam surah As-Sajadah. Dalam ayat yang ke-18 ada satu ayat tuan-puan seolah-olah satu soalan. Seolah-olah Allah tanya pada kita semua yang membaca Al-Quran. Apa Allah tanya? Afaman kana mu'minan kaman kana fasiqa. Apakah sama orang-orang yang beriman dengan orang-orang yang fasik? Cuba tuan-puan jawab. Sama tak orang beriman dengan orang fasik? Sama tak? Afaman kana mu'minan kaman kana fasiqa. Allah berfirman, la yastawun, tak sama. Orang beriman hatinya lain, orang beriman amalannya lain, orang beriman kepercayaannya lain, orang beriman rutin hariannya lain, orang beriman niatnya lain. Orang fasik sudah pasti lain. Orang fasik niatnya lain, caranya lain, amalannya lain, kesudahannya juga lain. Afaman kana mu'minan kaman kana fasiqa la yastawun, tidak sama. Lalu Allah berfirman dalam ayat yang ke-19, Amalladzina amanu wa 'amilus salihati falahum jannatul ma'wa nuzulan bima kanu ya'malun. Adapun orang-orang yang beriman dan orang-orang yang beramal saleh, falahum jannatul ma'wa, untuk mereka adalah syurga-syurga sebagai tempat kediaman mereka. Nuzulan bima kanu ya'malun, sebagai pahala balasan atas apa yang telah mereka kerjakan. Cuba tanya diri kita muslimat, kerja apa yang telah kita buat? Amalan apa yang telah kita buat untuk kita dapat nuzulam bima kanu ya'malun? Allah kata apa? Ini adalah balasan, ini adalah ganjaran,
Ini adalah kurniaan atas apa yang telah kamu buat. Jadi soalan untuk kita pagi ni tuan-puan, kita dah buat apa? Apa yang kita dah buat? Ketika Allah bagi nikmat, mungkin kita lupa diri. Apa yang kita dah buat? Ketika Allah bagi ujian, mungkin kita tak sabar. Apa yang kita dah buat? Ketika Allah bagi kita masa, kita isi dengan kelalaian. Apa yang kita dah buat? Ketika Allah bagi amanah, tidak kita sempurnakan. Apa yang kita dah buat? Ketika mana kita berjanji dengan Allah, mungkin kita khianat dengan janji tersebut. Apa yang kita dah buat? Jadi alangkah baiknya para sahabat sekalian kita bertanya, sebenarnya apa yang kita dah buat? Agak-agak apa yang kita dapat besok dekat akhirat atas apa yang telah kita buat. Sebab ayat yang menyebut nuzulam bima kanu ya'malun, sebagai balasan, sebagai kurniaan atas apa yang telah kamu lakukan. Itu sangat menuntut kita untuk berfikir, aku dah buat apa dalam hidup aku? Betul tak tuan-puan? Kalau tengok pada ayat yang ke-15, ini perbuatan orang beriman. Ini amalan orang beriman. Ini usaha orang beriman. Tatajafa junubuhum 'anil madaji' yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Mari kita tanya diri kita muslimat, kita buat tak ayat nombor 15 ni? Nuzulam bima kanu ya'malun, sebagai balasan. Kita buat tak apa dia? Tatajafa junubuhum 'anil madaji', lambungnya jauh daripada tempat tidur. Muslimat ada tak siapa-siapa kat sini yang ada masalah tidak dapat tidur yang berkualiti? Bila bangun tidur je sakit badan. Tak betul belaka nak tidur. Bantal tinggi salah, bantal rendah salah, tak pakai bantal pun salah. Pergi dekat ahli fisio, dia kata macam ni tidur yang betul. Tak payah pakai bantal. Sampai kita cari bantal yang mahal-mahal, sebab nak bagi elok sendi, tulang, posture bila kita bangun. Rupanya kata ahli fisio, tak payah. Tak payah beli bantal mahal-mahal. Tak payah cari kat Paksen, Festival City, cari bantal yang terbaik untuk kita punya tengkuk dan belakang. Kata ahli fisio, ada seorang cakap, dia kata tak payah, pakai je lah bantal yang ada, asalkan bantal tu tak terlalu tinggi. Tak perlu bantal yang mahal. Tapi nanti di bahagian tengkuk, dia cakap, gulungkan towel. Sebab tahu towel, tuala? Ambil tuala sederhana besar, gulung, bagi cukup elok-elok antara tengkuk kita tu, letak kat belakang tu. Ni bantal sampai ke paras tengkuk, pangkal tengkuk, letak kita punya tuala yang dah bergulung, bismillah, tidur. Nanti insya-Allah tak sakit belakang bila bangun. Tak perlu yang mahal-mahal pun. Kadang-kadang ada orang yang dah buat tuan-puan, tapi sakit juga bangun. Ya, kata ahli fisio, letak bantal, kalau nak mengiring, letak bantal antara lutut, letak bantal antara lengan. Banyak bantal tu. Ya, letak ni sebab apa? Sebab kita nak dapat bangun sedap. Tapi ustazah fikir ada hikmah yang lebih besar, musliman. Kenapa Allah tak bagi kita tidur sedap? Kenapa susah sangat nak dapat yang betul kedudukan tengkuk, bahu, segala macam? Walaupun sudah kita usahakan, walaupun sudah kita ikhtiarkan, mungkin ada maksud yang lain, muslimat sekalian. Sebab Allah nak letakkan kita biar boleh beramal dengan ayat yang ke-15. Tatajafa junubuhum 'anil madaji', lambungnya jauh daripada tempat tidur.
Tidur sekejap 3 jam dah terjaga. Tidur balik sejam terjaga. Tidur balik sejam terjaga. Dah bangunlah. Dah 2-3 kali jaga dah bangun. Tatajafa junubuhum 'anil madaji'. Kita dah duduk dalam keadaan terpaksa. Walaupun sebenarnya kalau boleh kita nak dapat tidur yang paling sedap, yang bangun pun sedap, tak sakit di mana-mana, tapi sampai tahap Allah paksa dah keadaan jadi macam tu. Apa dia? Supaya kita tidaklah berlama-lamaan tidur. Sekarang masa yang sesuai untuk kita semua yang sudah diambang. Ambang apa? Teringat nasi ambeng pula, lapar-lapar ni. Yang sudah diambang, ambang apa ya? Ambang usia, ambang senja, ikutlah. Ya, tapi fahamlah maksud diambang tu. Ya, kita tinggal menikmati saki-baki usia saja, muslim. Jadi gagahkanlah diri kita ini untuk tatajafa junubuhum 'anil madaji'. Segenap cara dah Allah tolong tu. Hidup bagi seimbang ujian dengan nikmat. Sebab apa? Nak bagi bangun. Hidup Allah tak bagi semua yang kita nak, tapi Allah bagi yang terbaik untuk kita, walaupun kadang-kadang kita tak faham hikmah yang tersurat tersirat. Sebab apa? Sebab supaya bangun. Allah bagi kita tak berapa seronok dah tidur. Sebab apa? Sebab Allah nak bagi bangun. Banyak cara dah Allah tolong.